Nyob zoo hnub tshiab os kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no peb mus thaij nkauj, peb mus puag tom ib thaj teb lawv nyuam qhuav hlawv tag. Ces nyob rau Xeev Khuam ces hnub no pos pos huab thiab zoo li cua loj loj ntuj yuav los nag. Zoo li cua loj, cua yeej loj kiag. Cua yeej loj kiag. Cua loj tab sis mas ntuj tsis tau poob nag, ib yam lub ntuj tsaus tsaus no hnub no. Ces ntuj yeej tsaus tsaus no. Ces tus chauffeur tsav tsheb rau kuv mas kuj tshawv tsis tsawv thiab. Dag xwb, hnub no peb tus mus koob, peb mus thaij nkauj rau ib tug neeg. Los txog tab laj, thauj khoom tab laj no. Thauj fawm rau Ntsuab Nplais. Thauj fawm, Ntsuab Nplais yuav mus tsev ne yom. Ua, kuv xav tias tsam wb mus rau tsheb Hyundai na. Ub, tsheb, tam tsheb no nws los no dab tsi na. Cia li yuav qaug li. Thauj fawm pem sab pem no. Pem dab tsi pem no, tus pem no na. Qhov no tod. Tab no Ntsuab Nplais tej no no. Tab laj, Ntsuab Nplais yuav fawm ntawm tab laj ntawm no ntag. Tuaj txog tus neeg ej no, peb mus thaij nws nkauj. Cas koj yuav nqa cuag ko los? Ntsuab Nplais no nkauj kawg yom. Ub, ntuj twb los nag sav los. Wb tsam thauj koj hnab fawm. Thaum no koj teej na zoo nkauj kawg yom. Ua koj ua xoo ko koj tseem ntoo kaus mom na. Koj yuav dab tsi pab peb noj? Yuav ib tug, ib tug puas txaus peb noj? Ab tsi, nws muaj zog tiag tiag. Thaum ntuj los nag tsis tas mus tsev li os. Nws muaj zog tiag, nej saib pob tw loj thiab. Nqa kiag ob hnab fawm no nkag kiag tsev. Nws nyob qhov no. Pab, tsuag tsuag ntuj los nag os. Nqa, ua khwv los nag peb niam thaij lawv nkauj ntag. Li ntawd, peb mus thaij nkauj, nrog peb mus saib zoo cas, tom lawv cov teb lawv nyuam qhuav hlawv tag. Cua loj loj ntuj yuav los nag. Tsis ntoo cua mus lawm ntxhias. Koj tseem ua tsi, koj txog siav koj tsis teb los? Tsis ua cas li, tham mab da. Koj txog siav koj tsis. Hnub no muaj peb peb leeg. Yuav tsum hlo plab kom xev xij. Kuv tau nyiaj kuv mus xij kuv ob qho no, ob qho no kom plhu me zog. Los, sib mus xij mas thiaj zoo nkauj. Ub, cua loj dab plees ub no tsis, peb lam caij tsheb ua si xwb. Hnub no es kuv xav tias peb caij tsheb ua si. Thaij tau kuv tus yam loj yam li. Dab plees txawm cas los peb xa kom tsaus ntuj ntais yom. Peb koj cov fawm kav liam. Tsis ua cas, Ntsuab Nplais ib hmo tsis lwj. Ntuj los nag lauj. Peb tsis laib mus thaij nkauj los no na. Ntuj tsaus ntais pw tim tid los ces tsis laib mus thaij nkauj los. Cov no cov ntxov tab sis mas lub ntuj zoo no. Ua tsheb sib nraus no los lawv kho kev. Ntuj los nag, nim twb los nag ne. Ne, ab nplais. Peb tuaj mus thaij nkauj ces ntuj los los nag mus tsis laib tom teb. Tuaj txog puag saum lub roob no, ntsia ntsoov pais rau puag nram zos nroog Xeev Khuam. Ntuj los los nag. Pab no peb tuaj thaij nkauj. A li, mlo plab. Ntsuab Nplais mas qhav sim neej. Peb thaij nkauj los txog qhov kho kho siab. Nej thaij qhov saud ha. Zoo nkauj tshaj txoj kev no ua tiaj ntees no puag tid. Kho siab zim qhov no. thiaj kom pom txoj kev. Kuv pom poj niam thiaj ib qho saud zoo nkauj kawg. Tim qhov tiaj tim na. Txoj kev no zoo nkauj tshaj lawm. Poj niam Vaj na. Poj niam Vaj ib ntawd. Yog kuv mas yog kuv thaij kuv sawv kiag no kom pom txoj kev puag pem. Tsis zoo nkauj los? Ua muaj ib lub zos no ntag. Seb yuav coj Ab Nplais peb thaij qhov twg? Thaij pem deb pem Ab Nplais. Ib daim nyuam qhuav hlawv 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 ntawd. Li mus saib chaw peb thaij nkauj. Yus yog tus thaij mas yus tsum mus saib tau tiag tiag mas cov hu kom mus sawv no. Ua li txhob koj tsis pom kuv qhov zoo nkauj. Saib hnub no peb tuaj thaij tus hu nkauj Pov Yaj, tij Pov no tuaj thaij zaj nkauj hais cas koj? Txoj nkauj hais tias dab tsi niam txiv sib nrauj. Yog txoj nkauj tu siab. Tus no tus hu txoj tias neej dua dab ke no yom. Hais ntawd kuv mloog ntawd kuv twb luag noj ko taw hnyuv. No tau ntsib kiag nws. Zoo kawg li os, leej twg nyiam nws hu nkauj ces cov tsis paub nws ces tiv tauj. Neeg paub coob coob lawv nrov nrov yom. Lawv nrov nrov. Hais yus pom, hais yus tias kuv na kuv txawj hu tiag, yog nej tsis tau paub kuv tiv tauj kuv. Peb txawj hu yog tab sis peb hu tau tsis deev tib neeg lub siab, hu tau tsis kho siab. Tuaj tuaj sab tag li. Lub zos puas muaj Hmoob nyob los? Puag pem no kuv twb mus thaij movie lawm. Puag pem Ab Nplais, hnav khaub ncaws Hmoob mus thaij puag pem lub zos Hmoob pem. Ces peb kuj mus pem li na. Ab Nplais, peb mus nqa kuv lub koob thaij peb pem. Ab Nplais, peb mus nqa koob thaij peb pem. Lawv mus qhov twg ces yus mus qhov ntawd. Kuv ntshe lam ua lub tsev lub tod xwb pom lub, lub tod xwb. Lub no, pem lub zos peb mus thaij thaij movie. Mus peb xyoo los ces ua lub ntawd. Peb mus thaij nkauj pem qhov txos peb mus thaij movie. Ub, lawv ua dog ua zog zog. No ces koj niag xov tooj nab cos cog koj a. Kuv nab cos no xam maj yog 2 lab 6, 2 lab 6 ntag los. Lub cas, tus twg cas ua haib los. Pob zeb pawg lug plawv kev. No yog kab no poj lam kho siab. Qhov ntuj los ib qho nag no thiab tsis nco pau. Es tej no puas muaj ntsuag xyoob qeeg ne os? Lub zos Npab Vias. A li koj tsheb. Thaum ntawd peb tuaj thaij movie pem tej no tiag. Ntawd ces kuv tias kom Nplais mus thaij zos lub zeb na no. Peb lub zeb yam lawm. Roob hav zoo nkauj. Nplais, peb twb tuaj thaij nav tim tej no mos. Pem no lub nyab muaj cov paj iab. Los, A Li, peb tuaj thaij nkauj pem tej no. A Li hais kwv txhiaj os. Ub, khwv tag tag yom. Hais tsis, seb, tuaj A Li ua ib pliag thaij kiag qhov no rau Ab Nplais mas zoo nkauj npaum no. Saib tus no tsis muaj zog, cas chim chim li. Sab sab yom. Puas yog? Thaij ib txoj nkauj mas yeej tsis yooj yim li. Kuv yog tus caum lawv tuaj los kuv yeej sab kawg. Ntag. Thaij sab noj mov kom muaj zog, nce dua nce pov qaib kom muaj zog rau yom. Peb noj su lub tsev teb no. Sab dhau. Sab thiab. Hle ua tso. Noj mov lub tsev yom. Ces peb tsis noj tom qab ntoo tod na. Noj no los. Lam noj no mas thiaj zoo zaum, thiaj zoo nqus daj. Sab sab los. Peb ntiav tsis tau noj. Nej yuav qaib los? Dua tau qaib, caj yoov coob na. Lawv peb cov nqaij qaib peb noj su. Ua, cov yoov, cov yoov no mus ntsoov ntsoov nyuj los. Puas muaj tsis puas? No, nce peb zaum kiag saud koj. No, zaum tsuas cas tiav ntau kuv twb muaj ib daim pov nqa los. Ua cas rau tau mov tsis muaj neeg noj li. No, tsuas cas zoo zoo nraug ha. Nej mas tsis, nej cov phaij nrov nrov kuv xav nyob kuv tshooj YouTube, kuv tshooj YouTube nrov. Lam dag noj mov. Saib tshaj. Dag nrog peb noj su. Peb noj mov tag peb mus thaij nkauj dua, mus caum lawv nkaus kuv. Nrog peb noj su nqaij qaib vam. Li tseem muaj. Ntawd nrog peb noj su ua ke. Tij Pov thiab ob tug no yog ob tug yuav su rau A Li wb noj. Kuv yog kuv tuaj caum kev, kuv tuaj noj lawv pluas su. Yog yom, xyov kuv puas muaj thib li os. Puas muaj thib. Noj su tag ces Ntsha Nplaim rov qab mus thaij nkauj tau. Pais. Noj su tag ces nws rov qab mus thaij nws txoj nkauj thib ob tau. Es koj tsis thaij nram zos Hmoob? Hnub no peb yuav mus puag tim teb tab sis mas ntuj los los nag peb tsis pais. Pais, pais saib Ntsha Nplaim thaij nkauj. Nyob sawv sab tod. Sawv tom Ntsha Nplaim. Sawv tom neb kom neb thiaj zoo nkauj nrog ntag. Neb puas sab? Thim tshaj. Haib yom. Noj su tag ces los thaij nkauj. Hnub no ob tug hu nkauj. Qhov sab yog noj mov tsau thiab. Noj mov tsau thiab haus cov niag noj mov nplaum ntxuag nqaij qaib na. Sab khuaj. A Li yog tus kom peb noj mov nplaum ntxuag nqaij qaib na. Ub, tsis tau luag li os. Thaum ub lawv tuaj rog tej no ntag. Twg na? Es cov kwj hoob no lawv niam sib tua no na. A Li, tsam peb nyob no muaj laj npawj tag. Ntag. Peb thaij nkauj. Tsim no ces peb los thaij nkauj ntawm lawv thaj teb no. Ub, tsis kub li. Laib them. Zoo nkauj yom. Kho siab tiag. Kab kub niam thiab kab tswb sev quaj zom zaws. Kab tswb sev, hais tsis yog. Kab tswb sev quaj kho siab. Ai Lis daim teb, tseem tsoom nkauj daim no Ai Lis. Ntag. Tab tom los thaij tus no li nkauj pem thaj teb no. Nplaim txog thiab teb no kho siab dhau. Kuv tuaj thaij duab no. Peb los thaij. Ua li os Mus Koob. Peb los mus tsev, ntshe ib pab twm coob no. Cov twm no coob tshaj. Ua coob tiag. Peb los mus txog puag nram lawv lub zos Mos no, xyov lub zos no hu cas na. Peb txog puag nram no. Los peb tsev tuaj ib hnub no sab. Lub zos no zoo nkauj tiag nej saib. Kho siab tiag. Lawv tseem nyob kho siab no thiab. Peb los mus tsev los. Ua tsaug nej lub sij hawm nej caum caum koom kuv ib hnub no na. Peb mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm tshiab. Cas tsis muaj ib tug neeg li ne, a li lawv lub zos na.